Aitata mwibali ya Yesu. Webala bwekiro kya hati Mukama. Webala bwabyone byotunihize. Nkabana baisaleri nko kubabanhize kubatwara munsi iyo kinhizo. Mukama nito ine binge byotunihize mu kigambo. Oine binge byotunihize Mukama ito nkabantu. Hati tuizire kiro kya hati Mukama abakama. Ntusaba mwibali ya Yesu hikirize byona Mukama kukwata obomezi bwaitu. Mukama abalinzire sente, abalinzire amagezi nuko batunge sente, abalinzire Mukama kuganja nuko bagende mbikare bitalebemo. Sumuro ganja kwa Yesu. Sumura amagezi gawo Mukama. Bibuli negamba amagezi agabarhanga garugeruguru. Namberoli Mukama hereza amagezi gawo mwibali ya Yesu. Turubatire mu magezi, tukole na amagezi, tutekereze na amagezi omwibali ya Yesu. Kiro kyato mwibali ya Yesu ntunaga hansi ebitekerezo byona ebiberembe tumaramo amani, ebiberembe tugare nyuma, ebitekereze byenaku, ebitekereze bitali byo bwarhanga ntubenaga hansi kiro kyato mwibali ya Yesu. Moya arkwera hereza amani gawe kiro kyati tuihe munyikare yo yenaku tugare munyikare yo mhimbo mwibali ya Yesu. Moya arkwera hereza amani gawe kiro kyati tuihe munyikare yo bugara tugare munyikare yo kukore byamani mwibali ya Yesu. Ntukusima Mukama wabakama habo kuba ine byamani byokora mbomezi bwitu. Ntukusima Mukama wabakama habo kuba ari byamani byokora makagaito mwibali ya Yesu. Ntukusima Mukama wabakama habo kuba ari byokora Mukama omunganja ni zaitu ombenganda be zaitu Mukama. Webala boganja kwawe, webala bomoya arkwera, webala Yesu. Mukama hikiriza byone bikwatagana n'obomezi bwitu. Mukama hikiriza byone bwatunihize, hikiriza byone bwatunihize mu kigamba cyawe, hikiriza byone bwatunihize mu bunabi, hikiriza byone bwatunihize Mukama ebitwahulire ku ruganamberoli. Moya arkwera webala bukiro kyati, webala boganja hamwe naitwe, webala bokutomuhimbo gwawe, webala bokutuhimba bazawe. Mukama ntukusima wekiro kyati na bugarukiro otoire bingi ntukusima, otoire omhimbo ntukusima, otugabirire ntukusima, oterire obulyo nambe bitabeire ntukusima. Onyumizibo Mukama wabakama ohebwe kitinisa Yesu. Webale tata habo kuba byono bikozere kurungi ntukoramya ntukwebwe kitinisa Tata omwibali ya Yesu Kristo Mukama waitu. Amen.